Witajcie Rostomili. Dzisiaj po dłuższym czasie kolejny film, na którym będziemy reagować na pewne komentarze a posty w social mediach. Napoczniemy od komentarza pana Piotra. To dotyczyło chyba jakiegoś tam postu od Junka Sotora. No, trochę se pośmiejemy na tym filmie, trochę se poczytamy. To nie jest tak, co by się tym przejmować, no wiecie, co by obejrzeć, jacy ludzie są dalej głupi, nie? Oni napisali, że Ślązacy bronili swoją ojczystą ziemię, jak warszawscy powstańcy. Brawo wszystkim patriotom. No, to chyba nie wymagał zbędnego komentowania. Myślę, że każdy wie, i że tych powstańców śląskich to można było 0,001%, a reszta to było, wiadomo, za Bugu. No, ustępny komentarz mamy od DFK Guten Tag. Kto nie wie, Guten Tag to jest Dobrodzień, taką miejscowość w województwie łopolskim. Oni napisali mi w odpowiedzi do mojego komentarza jakiegoś tam, już nie pamiętam też kaj to było, bo ja te komentarze już dość długo zbieram. Napisali mi, że Ślązacy byli niemiecką ludnością cywilną, tak jak Bawarczycy czy Mazurzy. W 1945 roku większość z nich jako Ślązacy czuli się też Niemcami, nie przenośmy własnej dzisiejszej tożsamości na przodków, mieli typową podwójną niemiecką tożsamość rozpiętą pomiędzy Heimat i Vaterland. Taką tożsamość przechowali wszyscy w mniejszości niemieckiej, wszyscy na Śląsku jesteśmy Ślązakami i Niemcami jednocześnie, a tragedia w 1945 roku dotknęła ich nie dlatego, że byli Ślązakami, tylko dlatego, że byli Niemcami lub za takich ich uznawano. Dlatego dzielili ją ze wszystkimi Niemcami na terenach zdobytych i pozostałych pod władzą Sowietów pomiędzy Adriatykiem, Bałtykiem, Odrą i Kamczatką. Nawet jeśli terror późniejszy pomiędzy Polską, Rumunią czy Jugosławią się różnił, to jednak lata powojenne były równie straszne. I tu się kompletnie z tym nie zgadzam. Bo z tego idzie wywnioskować, i że przed 1945 rokiem wszyscy Ślązołcy uznawali się za Niemców, a dyć to nie jest prawda, bo na przykładzie swojej własnej familii mogę powiedzieć, i że u mnie żaden się nie czuł Niemcem, chociaż się niektórzy z moich rozmówców rodzili przed 1945 rokiem i oni nie rozróżniali czegoś takiego jak Vaterland. Dla nich Niemcy to zawsze był Reich. Reich, czyli szło interpretować jako bogaty kraj, w którym richtig idzie, idzie mieć nadzieję na lepsze życie niźli przy Polsce, no ale żaden nie gołdą, i że to jej ojczyzna albo Vaterland, coś takiego. Zawsze był ten Heimat, ale nie ten Heimat pisany przez i po niemiecku, no przez I. Ten nasz śląski Heimat, to co mamy tutaj, tak odnosząc się jeszcze do dzisiejszych manifestacji przeciwko zatruwaniu rzek, ten nasz Heimat nad tą naszą rzeką tutaj, Łodrą, sam moją familią pochodzi z Nadłodry i to dla nich była najważniejsza sprawa, a nie poczucie tego, eli są Niemcoma, albo nie są Niemcoma. Dali mamy post pana Bernarda Gajdy, znanego działacza MN-u w Polsce, i tutaj nie ba nam więcej rozprawiał, przeczytam jedno zdanie, z którym bych mógł dyskutować. Tragedia ta w postaci mordów, gwałtów, powojennych obozów koncentracyjnych, deportacji do ZSRR, wypędzenia kilkunastu milionów ludzi z ich ojczyzny dotknęła niemiecką ludność cywilną na Śląsku, Pomorzu, Prusach Wschodnich, ale także w Czechosłowacji, Węgrzech, Rumunii i Jugosławii. To nie jest prawda, bo te deportacje dotknęły też Ślązołków, nie ino tych, którzy go dali i że czują się Niemcoma, też tych, którzy się poczuwali do śląskości, ale też tych nielicznych, którzy się poczuwali do polskości. Tak podkreślam. Kolejny post pana Bernarda. Nie chcę sam Teroski profanować śmierci pana senatora Plury, ani
nic złego o nim padać, no ale nie podoba mi się to, i że pon Gajda omijają dycki tematy śląskie. Przecam pon senator nie działał eno dla niemieckich spraw. Czemu on nie mógł napisać na Facebooku, i że pomogą też w zmaganiach z antyśląską polityką RP? Czemu słowo Śląsk ich tak boli? Znaczy nie idzie powiedzieć, że ich boli, bo Śląsk w formie niemieckiej Schlesien, Schlesiery to im się podobał. Ale co by powiedzieć Śląsk, Ślązok, my są Ślązołki, to nie. To już jest niezgodnie z polityką Berlina. Wiecie co, po leku to już przypominał jakiś neonazizm. Teroski jeden z moich ulubionych hejterów, co się trochę pomylą z nami, bo myślą, i że chyba my są pro jacyś niemieccy. No ale z jedną rzeczą ino sam się nie zgodzam, bo napisał, i że nie, spytał się, czemu my nie piszemy po śląsku. Czemu nie piszemy po śląsku? Do nas to jest trochę problem. Ja opowiem szczerze, że ja też mam problem z pisaniem po śląsku, bo nasze dialekty łopolskie są dość takie roztomajtne i insze niż te centralnośląskie. Bez tuż czasami lepiej mi je jakiś tekst szrajbnąć po polsku i lepiej to komuś przekołzać niźli po śląsku. No ale z jedną rzeczą się sam właśnie muszę zgodzić z tym, i że Ślązacy nie poradzą tak echt gołdać po śląsku. On sam napisał, i że gadanie po niemiecku w domach w Polsce to tylko u jakichś 90-letnich babci można było zobaczyć z okolic Dobrzenia Wielkiego. Poza tym widać te umiejętności niemieckiego, zwłaszcza u Ślązaków, co zdobyli się na odwagę i do Niemiec wyjechali. 40 lat w Niemczech nie potrafią poprawnie zdania sklecić po niemiecku. Muszę powiedzieć, i że niestety to jest prawda. Moc Ślązołków do dzisiaj nie poradzi tak echt gołdać po niemiecku. Większość, którzy poradzą tak gut, tak dość szprechać, to są przeważnie działacze mniejszości niemieckie, albo ludzie, których familie w większości wyjechały do Niemiec. Ci Ślązołki, co sam pomieszkują, to poradzą coś tam wybeblać, no ale nie za mocno. Następny komentarz mamy od Sławka. Według mnie tym się powinien zająć ośrodek monitorowań zachowań rasistowskich i ksenofobicznych, bo to, co szrajbnął, to tych woło pomstam. I nie wiem, czemu Polską rodzi takich ludzi, czemu ten kraj takich ludzi rodzi po nich nienawiści i zawiści, a szrajbnął nam to. Polska się wam nie podoba, a to wy przecież paliliście ludzi, Auschwitz, Birkenau w Treblince i Oświęcimiu. Wy Ślązacy stanęliście po stronie III Rzeszy, jesteście odpowiedzialni za miliony morderstw na obywatelach państw, które walczyły z wami w czasie II wojny. Komuniści zrobili błąd, że akcja Wisła dotyczyła tylko Ukraińców, należało też was albo wybić, albo wywieźć do Rosji. Faszystowski pomiot. Tak richtig to ten chłopeczek powinien też się nauczyć, jak się pisze Auschwitz. A po drugie, mockam nacji walczyło pod Reskirungam III Rzeszy, nie jedno Ślązołki, ale też trzeba padać, i że nie wszyscy Ślązołki szli na ten frontam i nie wszyscy chcieli umierać za Führera i nie wszyscy walczyli po stronie też niemieckiej. Mockam walczyło po stronie Polski, ale nie za Polską, no po to, co by wyswobodzić Heimat. Też mockam ludzi się na tym przejechało oczywiście, nie? Bo no, trzeba powiedzieć prawdę, i że walczyli Ślązołki w armii generała Andersa i też w armii z Rusuma też szło połoru Ślązołków. No ale koniec końców każdy spokopiał, na czym polegał jej feller, i też niektórzy nie mieli wyboru. No, co Ślązok w tamtych czasach mógł zrobić?
No musiał wybrać jakoś zajta. Niektórzy dezerterowali, uciekali, no ale niezawsze tak szło. A obarczanie winą mną z Ślązoków za coś, czego ideologą mamy nie byli, to jest naiwne po prostu. I myślę, co ten tekst w ogóle nie miał być szrajbnięty, nie miał się ukołzać, bo ten chłopeczek miał problemy, einfach, z tym, co szrajbnął. I nawet nie wiem, jeśli to jakieś fake konto, albo nie, no ale idzie go znaleźć. Ja się tym zajmować nie banam, bo nie mam na to einfach czasu. Ja do nazwiska pozamazywał. Chciałem wam coś pokołzać, przekołzać. Film nasz już trwał ponad 10 minut. Kolejny baje jutro. Codziennie bajemy się coś tam komentować. Jutro trochę insze sytuacje, też trochę starsze komentarze. Niektóre dzisiaj też były młodsze, niektóre starsze. Jutro coś zaś skomentujemy, a na dzisiaj to już styknie. Baję to tyle. Dziękuję wam. Szajbnijcie w komentarzach, co myślicie o tych komentarzach, a dajcie znać, co ją mam poprawić. Przepraszam was za szumy i jąkania. Dziękuję wam i do juzaś.